Kali ini Bang Sobat nih mau bikin bahan dari pisang ya ini buat jualan atau buat cemilan sendiri wis enak nih penampilannya tuh cantik ya pisang panjang digulung dengan semacam banana egg roll ya. langsung aja kita buat ya yang pertama bang sobat mau bikin adonannya dulu adonan kulit ya di sini ada terigu protein sedang satu gelas atau 100 gram kita bolongin dulu tengahnya, dan kita masukin air ke tengahnya sedikit demi sedikit sambil kita aduk. Ini tujuannya biar jadi adonan yang lembut, ya, tidak bergerindil-gerindil. Jadi, emang sedikit demi sedikit kita masukin air dan terus diaduk sampai larut dan uh, smooth, semacam ini, jadi nggak ada gerindil-gerindil nih, ya. Terus kita kasih telur satu butir, ini telur ayam. Kita kocok lepas, diaduk aja di dalam adonan ini. Kita akan kasih garam, ini nggak banyak ya, karena adonannya sedikit. Kasih aja sekitar seperempat sendok teh atau sejumput. Dan karena di sini pakai telur, kita mau kasih vanili bubuk. Sekitar setengah sendok teh tujuannya ini biar ngilangin bau amis ya karena ada telurnya Dan aromanya jadi wah harum, harum, panili, wow, enak banget Dan kita kasih pewarna makanan sekitar 3-4 tetes Boleh juga sih pakai pasta pandan, wah wow, jadi lebih aromanya lebih ngegigit lagi Ada aroma pandan dan panili, uh, wow, sedap banget Dan ini Ya kita terakhir kasih margarin satu sendok teh yang dilarutin. Jadi tambah ini adonannya akan tambah eh, lentur ya. Dan ini kita akan istirahatin selama kurang lebih satu jam. Kita tutup aja pakai kain biar. Adonannya ini akan tambah lentur ketika kita buat nggak gampang robek, gitu sob. Oke, jadi kita panasin dulu ya si wajannya ini. Setelah anget-anget ya, jangan terlalu panas ya. Ini kita tuang adonan satu centong aja, dan kita puter-puter. Dia kalau belum panas masih bisa ngalir seperti ini. Makanya, jangan jangan panas ya, anget-anget aja, nah, kemudian kita putar-putar sampai bagian permukaan bawahnya itu tertutupi ya, dan kita tunggu dulu sekitar beberapa menit sampai dia itu gampang letek oh, ngeletek gampang lepas ya kalau udah dicoba di letek-letek begini udah bisa lepas ini berarti udah matang ya Warna juga udah berubah kemudian kita matiin dulu kompor dan kita tumplekin di sini ya kita tumplekin di piring. Nah, jadinya kayak gini nih. Oh, dia lentur nggak gampang robek ya. Lakuin terus sampai semua adonan habis. Sekarang kita mau bikin adonan pisang. Jadi ini dari pisang uli. Boleh juga pakai pisang yang lain. E, setelah dipotong-potong kita mau e, halusin ya, ditumbuk aja pakai. Uh, ulekan ya kemudian setelah halus kita kasih susu bubuk putih ini sekitar 27 gram tapi di sini bang sobat pakai satu saset jadi masukin semua dan kita kasih sejumput garam biar tambah sedap ya udah selesai tinggal diaduk-aduk sampai kecampur rata simple kan simpel ya. Oh ya, ini opsional kalau pisangnya pengen lebih manis boleh dikasih gula pasir sekitar 2 sendok makan biar tambah uh legit, manis, gurih gitu loh. Oke, okay, jadi kita mulai gulung nih ya. Kita ambil uh, selembar daun pisang dan kita letakin uh, di atasnya itu selembar adonan dadar atau adonan kulit kulit apa kulit risol kulit egg roll ya kemudian kita masukin ini kita tuang eh, sekitar 22 2 sendok dulu ya adonan pisang dan sini dalamnya bang sobat kasih keju tengah tengahnya ya kemudian kita tutup lagi dengan adonan pisang ini boleh juga eh, coklat ya atau apa aja yang sobat uh, seleranya lebih seneng ya nggak harus keju ya boleh coklat gitu kan kemudian kita gulung nah di sini bang sobat pengen bentuknya tuh agak bulat ya jadi ya sedikit dipadetin lah ya, kayak kayak gini ya biar bentuknya agak-agak bulat gitu ya. kemudian kita gulung ya, kita kayak bikin lontong lah pokoknya kurang lebih kayak gitu digulung gitu kan nah kayak gini gulung set ya aduh biar lebih bulat lagi dirapiin dikit ditekan-tekan dikit oke cukup ya dan kita gulung bagai menggulung lontong nah seperti ini ya lakuin terus sampai adonan habis setelah kukusannya panas ya kita akan masukin nih si pisang banana roll atau pisang gulung kita kukus sekitar kurang lebih sih setengah jam itu bakalan udah mateng kita tunggu setelah setengah jam kita angkat ya atau kalau masih panas diemin dulu biar dingin kalau udah dingin ngangkatnya eh, si pisang ini udah lebih agak-agak mengeras sedikit gitu loh karena kalau masih panas sih dia agak masih lembek gitu ya nah ini udah nggak terlalu panas masih ngebul-ngebul dikit sih anget-anget lah ya Nah ini kita akan lihat hasilnya seperti apa. Tarang, dia jadi banana roll. Oh ya ini asik banget ini. Ini kalau mau dijual, Rapiin dulu pinggirannya. Ya, pinggirannya ini kan masih berantakan. Kita potong dan boleh dimakan sama si penjualnya. Ya kalau yang bagus kita jual yang pinggirannya boleh dimakan. Ta. Nah. Udah deh, udah jadi ya. Ini bentuknya panjang-panjang begini, mau dijual bentuk panjang begini. Oke, okay. mau dipotong-potong dulu juga oke okay. ya. Kita akan lihat dalamnya, kita potong-potong. Jadi, ini dipotong juga lembut ya. Kulitnya ini emang lembut, terus juga dalamnya pisang ya. Mestinya lembut lah ya, ini pisangnya ini aromanya nih aroma daun pisang dan ada aroma vanili wah sedap banget aromanya ya apalagi ini tengahnya ada keju dimakannya pisangnya juga gurih karena dikasih susu wah mantep banget deh uh ini buat cemilan mak enak banget ini ya kalau buat jual ya tinggal nanti dimika-mikain aja Wah, kebayang deh. Dia pisangnya itu manis. Bisa juga tengahnya itu coklat. Enak juga tuh. Kita mika-mikain ya sekitar 6 sampai 8 potong lah ya, sesuaikan aja mau dijual berapa. Itu Bang Sobat serahin sama teman-teman semua. Yang jelas ini udah enak.